aquí está la razón por qué tuve que hacer la modificación de mover el filtro de aceite a diferente posición. Porque aquí el filtro pegaba aquí, ya que viene muy ancho y no tiene espacio para acá. Aquí también, entonces el motor no coincide porque este fierro no daba su distancia ahí. Entonces ahorita ya nos dio ahí perfectamente como debe de ser, entonces no tenemos problema. Un poco complicado, pero lo hicimos dar. Entonces ya hicimos esa adaptación ahí, quitamos el filtro, lo pusimos en otro lado y lo hicimos dar. Tenía que dar, pues si no manda él. Ahí le tuvimos que meter unas calzas debajo para que levantara, porque si no pegaba aquí, y eso es lo que no me estaba dejando hacer el trabajo. Este cable es el sensor del aceite. Ahí quedó mi invento, lo tengo que hacer funcionar como de lugar. Ahora hasta me sobró espacio, perfectamente bien. Ahí quedó listo. Ahora más con que me den los hoyos ahí, si no voy a tener que cortarle poquito a un hoyo, porque no me va a alcanzar a dar aquí en estos de aquí. Y tengo todavía tolerancia como media pulgada, entonces todavía le puedo quitar una guacha o dos. No, parece que ahí está la pura medida, ya que le cambié el motor Honda 610 y no daba la medida. Es un poco más ancho, un poco más grande, así que me tocó batallar con esto, pero ya quedó listo.